Should I be No, on in this? the middle. Yes. Yes. And the mic works because it Oh, picked up yes, mine. yeah, that was a very good cough. Yep. Very impressive. Now I have What to is Parler what does that mean? Speak very near the micro. Oh, okay. Oh, yeah, Microphone. right. Okay. Like this. So we should. Yeah. So you. Il faudrait bien le titre du livre aussi. On est très content de présenter aujourd'hui le travail qui a eu lieu toute la semaine dernière au CIPM, au Centre international de poésie de Marseille, à l'instigation d'un bureau sur l'Atlantique. Il y a eu un séminaire de traduction collective autour du travail d'Elisabeth Willis, autour d'un livre qui s'appelle Fleurs météoriques. Donc Juliette Valéry, Emmanuel Ocar, Pascal Boyer, Abigail Lang et David Lespio et moi-même avons traduit pendant 5 jours le travail d'Elisabeth avec le concours d'Elisabeth. Donc cette lecture est organisée par Double Change avec le soutien du CIPM et d'un bureau sur l'Atlantique. Et on est très heureux que Pascal Poyer ait accepté de lire pour nous dans la seconde partie de cette lecture son travail. On va d'abord commencer par lire donc, les extraits de cette traduction et Elisabeth donc, va lire. Nous serons 2 traducteurs en alternance. Voilà. Elisabeth, je ne veux pas faire des biographies très formelles, mais disons que Elisabeth vit à Holyoke, Massachusetts. Elle enseigne à Wesleyan University et elle a été traduite en français par Juliette Valéry, une publication qui est parue chez Format Américain. La publication dont Juliette Valéry s'occupe. Vous pouvez également trouver des traductions du travail d'Elisabeth Willis sur le site de Double Change, www.doublechange.com. Voilà, je pense qu'on peut commencer la lecture. Je vais lire En fait, il y a une note à la fin du livre qui explique comment le livre est bâti. Donc on a traduit bien évidemment cette note et avant de commencer la lecture on pensait qu'il était bon de vous lire ce texte en prose. Note sur le texte. La muse de ce livre est Erasmus Darwin, médecin de la fin du XVIIIe siècle, botaniste, inventeur, poète et précurseur intellectuel de son petit-fils Charles. La passion exploratoire et l'ambition poétique de son jardin botanique, 1791, ne m'ont pas tant inspiré une forme qu'une sensibilité avec laquelle aborder cette époque de transformation politique, intellectuelle et biologique. Les poèmes de Darwin traitent de tout, de la vie sexuelle des plantes aux méfaits de l'esclavage, la conquête du Mexique, les expériences de Franklin sur l'électricité et les rapports entre poésie et peinture. Dans ces asymétries maladroites et ces passages soudains de la botanique à l'histoire politique et esthétique, à la technologie et à la romance pastorale, cette œuvre de la fin des Lumières m'est apparue comme un modèle étonnamment pertinent pour surfer sur le bruit des discours superposés du début du XXIe siècle. La poésie, y dit-on, peut en même temps rendre compte du monde physique, repenser l'ordre des choses et se faire caprice. Comme son contemporain William Blake, Darwin a écrit des poèmes qui mettent en œuvre les découvertes intellectuelles qu'ils contiennent. Les poèmes du jardin botanique sont interrompus par des notes de bas de page en prose, des notes additionnelles, des résumés descriptifs, des errata et des dialogues sur la relation entre la poésie et la prose, la peinture, la musique. Les chants en prose et les interruptions versifiées des fleurs météoriques inversent la relation que l'on trouve chez Darwin entre prose et vers. En hommage à son influence et à son amour de la conversation,
J'ai tiré les titres de ces poèmes du texte de Darwin. Avant de commencer, je veux dire merci à Double Change et à Vincent et Pascal, bien sûr, et à les autres traducteurs. Meteoric flowers. The similitude of this great flower. These vines are trim, I take them down. I have my mother's features in my heart, the darkest gem tripping in the tar, an affinity for Iceland. The world is clanking, noun, noun, noun. Sand in the shoe doesn't make you an oyster. This river runs constantly. The similitude of this great flower, its violent fame. Forfeit your interests while moonlight chucks the sun. Is the dog behind glass, glassed in? Heaven's voice has hell behind it. I'm looking at the evil flower, a fly in the keyhole trying to read the wall. It says we haven't died despite the cold. It sells the green rooms, sweat and laughter. It's misty in the dream. It says you promised to go on. Fleur météorique. Ça marche. Fleur météorique. La similitude de cette grande fleur. Ce lierre est élégant, je l'arrache. Je garde les traits de ma mère dans le cœur, pierre précieuse la plus sombre, errance dans le goudron, une affinité pour l'Islande. Le monde cliquette, un nom, un nom, un nom. Du sable dans la chaussure ne fait pas de toi une huître. Cette rivière coule continuellement. La similitude de cette grande fleur, sa célébrité violente. Renonce à ses intérêts, tandis que le clair de lune chasse le soleil. Le chien est-il derrière la vitre, entouré de verre, derrière la voie du paradis, l'enfer. Je regarde la fleur du mal, mouche qui tente de lire le mur par un trou de serrure. Cela dit que nous ne sommes pas morts malgré le froid. Cela vante la sueur et le rire de l'envers du décor. C'est vaporeux dans le rêve. Cela dit que tu as promis de continuer. Sympathetic inks. In the middle of the brook, you surprised me. Summer fox, meta comet, ginger boy. The point of the story was, does the fox eat the goose? Does the ginger boy melt? Can she fly to shore? I'm crawling toward the corn, kicking open the field. I see the face in flower and want to draw it. I chop the tree without thinking, a book or a subtle lean-to. What if we were standing by the boat, like Seabiscuit, deciding whether to run the lane or drift into forbidden meadows? So gods fall to earth with tender irritation. What we love in time kills us, poppy dear, sugaring our skulls with backward music. Encre sympathique. Au milieu du ruisseau, tu m'as surprise. Renard d'été, métacomète, bonhomme en pain d'épices. L'histoire c'était, le renard mange-t-il l'oie, le bonhomme en pain d'épices se dissout-il, parviendra-t-elle à voler jusqu'à la rive? Ainsi les dieux tombent sur terre avec une affectueuse irritation. Ce que nous aimons à la longue nous tue, coquelicot chéri, caramélisant nos crânes à force de musique passée à l'envers. Excuse me. Her mossy couch. I stain lengthwise all I touch. The world is so touching, seen this way, in flesh tones, aggrieved, gleaming as the lights go out, looking into the crease of relativity. We've seen this before. Why? Triumph arches over us like bad emotion. We were supposed to feel more connected to it. We were supposed to feel humanly moved by imaginary strings.
All the words in the world are moving pictures to the dizzy ear, fleas, inadequate deceptions of nocturnal hair, pushing buttons, pushing papers, pushing petals up the long hill. Who could get over the blatant radiance of a name like Doris Day, throwing your finest features into political relief, a warehouse in the shadow of apples and streams? Son divan moussu. Je salis de tout mon long ce que je touche. Le monde est si touchant, vu ainsi, couleur chair, affligé, luisant quand les lumières s'éteignent, scrutant le pli de la relativité. Nous avons déjà vu cela. Pourquoi ? Le triomphe s'arque au-dessus de nous, telle une émotion mauvaise. Nous étions censés nous sentir plus fortement liés à lui. Nous étions censés nous sentir humainement transportés par des cordes imaginaires. Tous les mots du monde sont des images animées pour l'oreille perturbée, parasites, pauvres subterfuges de chevelure nocturne, grattant du papier, appuyant sur les boutons, appuyant sur les pédales jusqu'en haut de la grande côte. Qui pourrait se remettre de l'éclat évident d'un nom comme Doris Day, te montrant sous ton meilleur profil politique un entrepôt dans l'ombre des pommes et des courants? The great egg of night. Infancy moons us with misty cloud cover, an updraft nearly laundered of intent. Palmed and tendered in subaltern shade, I could not shake the memory of a train that whitely striped the hills. The surrendering pike pours out in uniform. Butter-gloved epiphanies slide past us in their muscle car. In the words of the daffodil, am I in my kerchief more lovely than the ash kicking up against the wheel? What form do women take? Or is she taken like a path to frosty metaphor, a seed easier crushed than opened? Can a word be overturned by jest, or does it take a wayward spark to fire up your arsenal of lace? The darkest blue is black, felt around the edges. I give the cool a running start, a catching chance, rigging our descent to decent landings, piloting home. Le grand œuf de la nuit. L'enfance nous montre sa lune grâce au brouillage. L'enfance nous montre sa lune grâce aux nuages brumeux, un courant d'air ascendant presque lavé de toute intention. Manipulé et monnayé dans l'ombre subalterne, je ne pouvais pas me débarrasser du souvenir d'un train qui striait les collines de blanc. La colonne en reddition déverse ses uniformes. Des épiphanies gantées de vélin nous dépassent à vive allure dans leurs grosses cylindrées. Dans les mots des jonquilles, suis-je avec mon foulard plus joli que la cendre projetée par la roue? Quelle forme prennent les femmes? Où elle est-il pris comme chemin menant à une métaphore verglacée, une graine plus facile à écraser qu'à ouvrir? Un mot peut-il être renversé par jeu, ou faut-il une étincelle perdue pour embraser ton arsenal de dentelle? Le bleu le plus sombre est noir, au bord de la perception. Je donne à la fraîcheur le signal du départ, une chance de gagner. J'orchestre notre descente vers des destinations décentes. Je pilote jusqu'à la maison. Grateful as asparagus. The house of mirth is casting its shadows. My bureau, my agency, a wall of sliding glass. Without its leaky reverie, the face is a shield. Who wouldn't love the sycamore in spite of its skin? For a minute, the fountain was an indoor labyrinth, a garden gone wild into perfect order. See the bleeding ankle, the meat of the body left alone to run the house. In the company of A or B, in the company of M or W, unfixed by science, a leaning spectacle, the delicate column, the poppied hill. Reconnaissant comme l'asperge.
la maison du fou rire projette ses ombres. Mon bureau, mon agence, une paroi de verre qui coulisse. Dans sa rêverie larmoyante, le visage est un bouclier. Qui pourrait ne pas aimer le sycomore en dépit de sa peau? Un instant, la fontaine fut un labyrinthe d'intérieur, un jardin retourné à l'état sauvage, ordre parfait. Tu vois la cheville qui saigne, la viande du corps toute seule pour tenir la maison, en compagnie de A ou B, en compagnie de M ou W, non répertorié par la science, un spectacle qui penche. Colonne délicate, colline de coquelicots. The oldest part of the earth. Girl is notational, she's an index. From the couch, I see Mary saying yes and no, he and she. We're only clay, blossom machines. Sure, I'll carry your latest worry. Sorry it's not dripping in your favorite green. Our cheeks are marked with leafy stains. What lasts forever won't survive its station any more than that June bug can translate through the screen. We're living on, anyway, immaculate lawns, Neo-Forsythia. La plus vieille partie de la Terre. Fille est notionnelle. Elle est index. Du divan, je vois Mary dire oui ou non, il et elle. Nous ne sommes qu'argile, machines à fleurir. Bien sûr, je porterai ton dernier souci, tant pis si ça ne dégouline pas de ton verre préféré. Nos joues sont marquées de taches en forme de feuilles. Ce qui dure toujours ne survivra pas à sa position, pas plus que le hanneton ne traversera cet écran. La vie continue, de toute façon, sur des pelouses immaculées, Neo-Forsythia. Verses omitted. Belimbed as a willow, I'm burning with wingedness. Our midnight special launched toward precipity. Don't let another season make a joke of piracy. I swim to shore every day, unfashionably mirrored with iridescent moss. Even in terror, surely we survive the scheduled collapse of yesterday's cakes. Vers omis. Membré comme un saule, je brûle de mes ailes. Notre spécial minuit, précipité dedans. Ne laisse pas une nouvelle saison rire de la piraterie. Je nage jusqu'à la rive, chaque jour. Mon reflet démodé dans la mousse iridescente. Même dans la terreur, c'est certain, nous survivons à l'effondrement programmé des gâteaux d'avant. The principal catastrophe. I thought I was reading, but suddenly I'm red. Some kind of artist then painting his targets. Distinct or indistinct sensation. I prefer clarity when I can afford it. So what if another flower plagiarized the rosary? I'd pick up a dime in private or a quarter in public. Money's always been dirty, some kind of death wish. Sure, I'd like to own a pet, not own but take care of, not a monkey or donkey, but something that loves you like money or luck. Not a puppy made of flowers, but like music in dog years. La catastrophe principale. Je pensais que je lisais, mais soudain je suis lu. Une sorte d'artiste alors, peignant ses cibles. Sensation distincte ou indistincte? Je préfère la clarté quand j'en ai les moyens. Et si une autre fleur plagiait le rosaire? Je ramasserai 10 centimes en privé ou 50 en public. L'argent a toujours été sale, un désir de mort.
Bien sûr, j'aimerais posséder un animal de compagnie, non pas posséder, mais en prendre soin. Pas un singe ou un âne, mais quelque chose qui t'aime, comme de l'argent ou de la chance. Non pas un petit chien de fleurs, mais comme de la musique, en année de chien. The most powerful machine in the world. It's later than average, it's missed upon the blog. Let's fog the glass, forget the gallows and the digitized chandelier, the element of wonder. Let's make the emperor cry ink. I want the Diamond Lane, honey, soup between the acts. Why Baton Rouge and not Gatorville? Look the bulb in the eye and you'll be struck off your horse, pretty girl. You can see the mare coming off her track, a smeared face, filled with wild turkey, with southpaw. Why is the key in my hand so hot? La machine la plus puissante du monde. Il est plus tard qu'en moyenne, c'est de la brume sur le blog. Ambulons la vitre, oublions l'échafaud et le chandelier numérisé, facteur d'étonnement. Faisons pleurer de l'encre à l'empereur. Je veux la première classe, chérie, une soupe entre les actes. Pourquoi Bâton Rouge et pas Alligatorville? Regarde l'ampoule en face et tu seras jeté à bas de ton cheval, ma jolie. Tu vois la jument quitter sa piste, la face barbouillée, remplie de white hockey, de fureur. Pourquoi la clé dans ma main est-elle si chaude? Verses omitted by mistake. Were I invited to draft that flower, an unfixed wilder thing would fix upon my palm. Those wolves are numbered to a government rifle. If Lucy rules the castle of indolence, I joy to dream a more fortunate planet. Vers omis par erreur. Si j'étais invité à esquisser cette fleur, une chose plus sauvage non fixée viendrait se fixer sur ma paume. Ces loups sont numérotés pour la carabine gouvernementale. Si Lucie règne sur le château de l'indolence, j'ai grande joie à rêver, planète plus chanceuse. Oil and water. One person's idol is another's confinement. Midnight everywhere is praying through the noise, a token of the obvious. Hours blurt out buds like synonyms of battle. Depending on your subject, a cup may be a sword, dropped on the tile like a capital is. To put away to be instant, like the sands of Iwo Jima, an eager policy toward the nearest sea. Someone dreamed a fire would quench it. Something drew a finger through the fire. Huile et eau. L'idylle de l'un est l'enfermement de l'autre. Minuit partout, en prière, tout au long du bruit. Gage de l'évident. Les heures profèrent des bourgeons comme des synonymes de bataille. Selon ton sujet, une tasse, peut-être une épée, lâchée sur le carrelage comme un « est » capital. Mettre de côté, être instantané, comme les plages d'Iwo Jima. Une politique avide de la mer la plus proche. Quelqu'un a rêvé qu'un feu l'étancherait, quelque chose a passé le doigt à travers la flamme. Viewless floods of heat. So much for swans, or, having lost it, add this city to my weather. Being vernal, I've had it with desire, a winter scene middled and wrung with its brilliant use of stupefaction.
Something closer, a less gratuitous tower. Incumbent lilies seem to own their consequence. Someone's on her back. What do you think of our soldiers, Elizabeth, trying not to be disappointed? I'm not even parked at the gold-rimmed lake. Forget about the china. The body is always softer than its image, shined up, collectible, all it imagined. Des luges de chaleur sans visibilité. Voilà pour ce qui est des signes. Ou, ayant perdu la tête, ajouter cette ville à ma météo. Étant vernal, j'en ai fini avec le désir. Une scène d'hiver médiane et sonnée, avec son brillant usage de la stupéfaction. Quelque chose de plus proche, une tour moins gratuite. Les lys en exercice semblent posséder leurs conséquences. Une femme est sur le dos. Que penses-tu de nos soldats, Élisabeth, toi qui tentes de ne pas être déçue? Je ne suis même pas garé au lac cerclé d'or. Oublie la porcelaine. Le corps est toujours plus doux que son image, lustré, collectionnable, tout ce qu'il s'imaginait. The Ghost of Hamlet. Remembering the weather doesn't mean we make it happen. A king shows up like boredom, almost chic, it's so real. Our species puts us down beyond the trees, a colophon for everything that's broken in the grass. Folks pan out like zeroism on the grid, the state is red or blue. Flags are in stitches, factoring out the latest breeze, the she of elation. Of further benefit, America owns the moon. Even something simple can be squared to death. Try to scale this pyramid while it's cooking into glass. Prepare yourselves for a rigorous chill. Be urgently chiffoned. Le fantôme de Hamlet. Se souvenir du temps qu'il faisait ne signifie pas que nous le faisons advenir. Un roi fait son apparition comme l'ennui, si réel que c'en est presque chic. Notre espèce nous dépose au-delà des arbres, colophon pour tout ce qui est brisé dans l'herbe. Les gens s'en sortent comme le zéroïsme sur la grille. L'état est rouge ou bleu. Les drapeaux sont pliés de rire, fractionnant la dernière brise, le L du ravissement. Profit supplémentaire, l'Amérique possède la Lune. Même quelque chose de simple peut être exécuté au carré. Tente d'escalader cette pyramide pendant qu'elle fond en verre. Prépare-toi à un froid rigoureux. Sois vite vaporeuse. Bright or the floor. Suddenly, the daisy cutter someone was waiting for. I hear the keys like modern ice on its way to hell. We safecrackers have come here for the job, a gasp among luggage. Useless wings, hook and eye, assemblage as forgiveness. Get in the car on collaborative ankles. We're rowing like Greeks before those trees turned to treason, erased of all their writing. Brillance au-dessus du sol. Soudain la bombe faucheuse que quelqu'un attendait. J'entends les clés comme des glaçons modernes en route pour l'enfer. Nous, les perceurs de coffres forts, sommes venus pour ce boulot. Souffle coupé parmi les bagages. Ailes inutiles. œillet et agrafe. L'assemblage comme pardon. Monte dans la voiture sur tes chevilles coopératives. Nous ramons comme les Grecs avant que ces arbres ne trahissent toute leur écriture effacée. Solar volcanoes. If I appear to play the violin, it's only to keep my head on.
Everything heavy falls in September, a fire truck lost on polar seas. I see the blueness in our thinking, lit up from behind. Turning to salt, turning to stone, I'm turning into water. When my blood plays cold, just think where my face has been. If I can speak for the entire space station, I'd say we've suffered less than most. Maybe this moment is a test of coloration, an ashy mountainside made to look like dawn. Volcan solaire. Si j'ai l'air de jouer du violon, c'est uniquement pour tenir ma tête. Ce qui est lourd tombe en septembre. Un camion de pompiers perdu sur les mers polaires. Je vois le bleu dans notre pensée, éclairé par derrière. Changé en sel, changé en pierre, je suis changé en eau. Quand mon sang joue la froideur, pense à tout ce que mon visage a traversé. Si je peux parler au nom de toute la station spatiale, je dirais que nous avons moins souffert que la plupart. Peut-être ce moment est-il un test de coloration, le flanc d'une montagne en cendres, conçue pour ressembler à l'aube. Errata. For isle, read isles. For boated, read bloated. For poetry, read poetic. For second, read third. For his, read her. For bursts, read burst. For the, read her. For departure of the gnomes, read transmigration of matter. For shut, read shuts. For sinking, read shrinking. For frigorific, read frigorescent. For her, read its. For word, read world. Errata. Au lieu de il, lire il au pluriel. Au lieu de balloter, lire ballonner. Au lieu de poésie, lire poétique. Au lieu de deuxième, lire troisième. Au lieu de son, lire ça. Au lieu de éclate, lire éclater. Au lieu de là, lire ça. Au lieu de départ des gnomes, lire transmigration de la matière. Au lieu de fermer, lire ferme. Au lieu de couler, lire crouler. Au lieu de frigorifique, lire frigorescent. Au lieu de elle, lire on. Au lieu de mots, lire monde. Merci. Merci beaucoup. On va faire une petite pause. Juste avant la pause, je voudrais remercier encore une fois Elisabeth de tout mon cœur. C'est la dernière lecture d'un triptyque, la première ayant eu lieu à Marseille vendredi, la seconde samedi soir dans le cadre du festival La Poésie Nuit. Et donc c'est la dernière ici de cette petite tournée d'Elisabeth et je voulais la remercier pour sa générosité et sa grande attention. Merci à vous également. On se retrouve dans 10 minutes. C'est une pause de 10 minutes, quelque chose comme ça. Yeah, something important.